deix leiz-baaix oc, duqv yaac haaix njiec maaih norm hnoi duqv faaux daaih buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh, hnoi aengx ndortv zuqc yie faaux daaih duqv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yiem naaiv gorngv daaih bun yie hoqc taux bun mbuo yietc zungv caux jienv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo laengz zingh oc, wuov naaic nziex, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih souv mv dungx hnamv camv jiex ndaangc, zungv mbuo maaih lamh dorngx hnamv nyei, yaac meih yaac zorqv jienv ziangh hoc ganh naaiv daaih faaux naaiv daaih wuov kungx waac tov Tin-Hungh orn hnyouv wuov naaic nziex. Tin-Hungh caux mbuo dongh mv korv-lienh mbuo maaih norm ziangh hoc duqv buangh meih yiem mbuo tin-dorngh kungx waac. Okay, naaiv mbuo mingh mangc gaax mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo buatc taux mbuo nyei zueih hnyangx nyei hoc-dauh. Yiem mbuo zueih hnyangx hoc-dauh ih hnoi ndortv zuqc yie se dongh norm hoc-dauh gorngv taux oix zuqc ging hnyouv zuov jienv oc. Ih hnoi mbuo hoc-dauh gorngv taux oix zuqc ging hnyouv zuov jienv se zuov haaix dauh oc. Hnangv naaiv mbuo mingh mangc gaax mbuo nyei nduov wuov Ging-Sou, Ging-Sou gorngv haaix nyungc, ging hnyouv zuov haaix nyungc oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv oix zuqc ging hnyouv zuov jienv mbuo hnangv haaix jangx, mbuo nyei Ging-Sou gorngv, mbuo nyei nzung sou gorngv nor, buatc jangx mbuo nyei dorh nzung mienh baaux deix i diuh nzung wuov oc, biaa dauh sieqv dorn-guai, sieqv dorn-hngongx hnangv haaix, aengx caux 139 naaiv diuh yie maiv nyaiv mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo nyei nzung zungv mbuox nzengc mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou waac. Naaiv mbuo doqc mbuo nyei Ging-Sou oc. Yiem Ging-Sou Maako Sou 13 zaang 34 yiemc mingh taux 37 yiemc. Maako Sou 13 zaang 34 mingh lorz 37. Naaiv mbuo doqc oc, yiem 34 zungv doqc oc. Se hnangv laanh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei, ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh bun ninh nyei bou mbuo goux, bun gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Mbuox zuov gaengh mienh longx-longx zuov jienv gaengh, ninh ziouc mingh mi'aqv. 35. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Naaiv ging hnyouv zuov jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv biauv-ziouv haaix norm ziangh hoc nzuonx, lungh maanz-hmuangx fai ndaamv muonz, fai jaa-nqaai dauh, fai lungh njang. 36. Nziex ninh liemh zeih nzuonx daaih yaac buatc meih mbuo m'njormh nzengc mi'aqv. 37. Naaiv joux waac yie mbuox meih mbuo, yie yaac mbuox zuangx mienh, oix zuqc ging hnyouv zuov jienv oc. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh haic Diex Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih maiv ginv yie yietc dauh faix-faix nyei zuiz-mienh. Ih hnoi yie duqv faaux taux jiex jiu-baang mienh camv mbu'ndongx. Laengz zingh Ziouv bun yie duqv dorh Ziouv nyei Ging-Sou daaih naaiv taan daaih njaaux taux yie ganh, yaac aengx bun taux jiu-baang yietc zuangx yietc zungv duqv zipv daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor bun yie mbuo haih mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc zuov jienv taux Ziouv daaih nyei ziangh hoc, bun yie mbuo zungv maiv zuqc nqemh, bun yie mbuo zungv maiv zuqc caax, bun yie mbuo haih caux jienv Ziouv juangc jienv mingh Ziouv nyei, dongh Ziouv mbenc ziangx wuov tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx, bun yie mbuo duqv caux Ziouv ziangh yiem wuov oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic. Yie tov Ziouv benx fin-saeng, tov Singx Lingh norm ziangh hoc dorh yie gorngv nyei Ging-Sou yiem deix biei yiemc Ging-Sou, Ziouv aac, dongh horpc Ziouv nyei za'eix, horpc Ziouv nyei eix wuov deix, bun yie gorngv jienv mingh, dongh cuotv liuz maiv zeiz yiem Ziouv nyei, tov Ziouv guon jienv yie nzuih, guon baav jienv yie, bun yie haih mv dungx gorngv dorngc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh haic. Norm ziangh hoc yie juix jaaix nyei ziangh hoc, tov Singx Lingh dorh yie hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu singx muoz. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo buatc taux mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux oix zuqc ging hnyouv zuov jienv oc. Oix zuqc ging hnyouv zuov haaix dauh? Mienh muoz-doic, mbuo waac naaic, Oix zuqc ging hnyouv zuov dau mbuo mangc jangx Ging-Sou gorngv ni oc. Ging hnyouv zuov mbuo nyei Ziouv Yesu daaux nqaang daaih nzuonx da'nyeic nzunc, bun mbuo maiv zuqc nqemh, maiv zuqc caa, yaac mbuo haih duqv caux jienv ninh mingh oc. Hnangv naaic se zuov haaix dauh? Mbuo buatc zingh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu oc, mbuo caux ninh nyei sai-gorx mbuo oix zuqc mbenc ziangx zuov jienv ninh aengx daaux nqaang daaih da'nyeic nzunc. Daaux nqaang daaih da'nyeic nzunc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo buatc oix mingh mangc gaax oc, ninh hnangv naaic daaux nqaang daaih da'nyeic nzunc. Mbuo mangc gaax nyei Ging-Sou, ih hnoi nyei Ging-Sou waac maaih buo nyungc eix leiz gorngv taux ninh nyei zuqc ging hnyouv zuov jienv. Da'yietv nyungc fai da'yietv nyungc eix leiz mbuo mangc taux waac-beiv caux ninh nyei bou. Waac-beiv caux ninh nyei bou yiem jangx mbuo doqc jiex daaih 34 yiemc wuov. Da'nyeic nyungc eix leiz se oix zuqc ging hnyouv zuov jienv mbuo nyei hoc-dauh. Ging hnyouv zuov jienv. Yiem 35 yiemc taux 36 yiemc wuov. Da'faam nyungc eix leiz se gorngv taux setv mueiz jaa nyei waac. Yesu ganh setv mueiz jaa nyei waac. Yiem 37 yiemc wuov. Hnangv naaiv mbuo borqv jienv bieqc taux da'yietv joux waac mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc. Waac-beiv gorngv, waac-beiv gong-ziouv caux ninh nyei bou. Hnangv naaic mbuo doqc oc, yiem 34 yiemc naaiv, ninh gorngv, se hnangv laanh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei mienh muoz-doic. Naaiv laanh mienh haaix dauh? Bun cing mbuo buatc oc, naaiv laanh mienh se waac-beiv naaiv Yesu ninh ganh gorngv taux. Naaiv laanh mienh se yie, Yesu oc, naaiv laanh mienh Yesu. Ninh oix mbenc ziangx nzuonx tin-dorngh aqv. Ninh hnangv naaic ninh jaa waac mbuox taux ninh nyei nduov sai-gorx mbuo oc, weic zuqc ninh taux ninh nyei ziangh hoc ninh nzuonx tin-dorngh aqv. Ninh hnangv haaix nor ninh mbuox ndaangc ninh sai-gorx mbuo, naaiv laanh mienh se beiv, waac-beiv gorngv taux se naaiv laanh mienh se Ziouv Yesu. Oix cuotv jauv mingh go nyei, ninh cuotv jauv mingh go nyei se mingh New York, mingh nduov wuov Janx-Taiv bung fai mingh haaix norm dorngx, mingh nduov wuov Janx-Kaeqv deic-bung fai, bun cing se maiv zeiz oc. Yesu ninh oix cuotv jauv nzuonx tin-dorngh mingh, mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo haih maaih ziangh hoc juangc jienv caux ninh mingh tin-dorngh. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux ninh oix cuotv jauv mingh go nyei, naaiv se waac-beiv gorngv taux Yesu naaiv laanh mienh naaiv, ninh oix mbenc ziangx cuotv jauv mingh go nyei se nzuonx tin-dorngh. Mbuo buatc taux ninh mbenc ziangx cuotv jauv mingh go nyei naaiv, ninh borqv jienv ninh hnangv nor mbuox ninh gorngv, ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh bun ninh nyei bou mbuo goux. Mienh muoz-doic aac, ninh haaix dauh? Ninh ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh bun ninh nyei bou mbuo goux. Zeiz nyei, ninh naaiv se benx Tin-Hungh, Yesu. Yesu ndaangc nor mingh naaiv ninh za'gengh liuc leiz ziangx nzengc ninh jaa-dingh jaa-dorngx bun ninh nyei bou mbuo goux. Naaiv se mienh muoz-doic aac, yie oix naaic gaax mbuo, bun taux mbuo nyei waac-fangx fai naaic taux waac naaic nyei jauv. Jaa-dingh naaiv se haaix nyungc? Mbuo nyei nduov biauv fai? Mbuo nyei nduov jiem nyaanh fai? Mbuo nyei nyungc-nyungc zoux jaa-dingh jaa-dorngx Yesu gorngv heuc tengx goux jienv fai? Zungv maiv zeiz oc. Ninh oix gorngv waac-beiv mbuox taux mbuo, mbuox taux ninh nyei bou mbuo oc, mbuox taux ninh sai-gorx mbuo oc, weic zuqc ninh oix jiu naaiv yietc zungv naaiv Yesu ninh njiec baamh gen zoux nyungc, ninh maaiz mbuo jaaix haic oc. Ninh longc ninh nyei nziaamv, longc ninh nyei sin maaiz mbuo daaih, mbuo dauh dauh mienh sienx Yesu mienh, maiv sienx Yesu mienh, ninh zuoqc ziangx mbuo, ninh maaiz ziangx mbuo, ninh duqv dorh ninh nyei maengc div liuz aqv, jaaix haic. Hnangv naaic ndaangc ninh mingh nzuonx tin-dorngh mbenc ninh nyei gong nyei, mbenc ninh nyei dorngx nyei ziangh hoc, ninh jaa ninh nyei gong-mienh, jaa ninh nyei sai-gorx mbuo, jaa ninh nyei bou mbuo oc, benx zuqc ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx naaiv meih mbuo zuqc goux. Hnangv naaic mbuo buatc taux Yesu ganh mbuox ninh goux taux ninh nyei jaa-dingh oc, bun ninh nyei sai-gorx mbuo oix goux taux ninh jaa-dingh se hnangv haaix nor goux. Mbuo borqv jienv mingh oc, mv daaih yiem naaiv waac-beiv, yiem naaiv nyei 34 yiemc naaiv oc, mbuo borqv jienv mingh. Bun gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux naaiv se ninh, Yesu oix jaa jienv ninh nyei sai-gorx mbuo ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh, bun laanh laanh sai-gorx oix zuqc hiuv taux ninh mbuo nyei gong zoux haaix nyungc gong. Zunh kuv fienx, gormx lungh ndiev bun ziex dauh mienh dongh ninh maaiz jaaix haic wuov deix bun ninh mbuo yaac duqv maaih buonc hnangv ninh sai-gorx mbuo nor, duqv zipv, duqv caux jienv ninh, nduov, haih maaih norm hnoi haih duqv nduov caux jienv Ziouv Yesu mingh tin-dorngh nyei jauv oc. Se hnangv naaic, ndaangc Yesu ninh faaux tin-dorngh, nzuonx mbenc tin-dorngh daaih dorh mbuo, ninh jauv-ziec bun ninh mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux oc. Mbuo laanh laanh mienh bun taux mbuo ni, fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Wuov norm ziangh hoc bun taux wuov Yesu ninh nyei sai-gorx mbuo oc, jaa waac bun taux ninh mbuo, meih mbuo zuqc ei jienv yie njaaux nyei hnangv naaic zoux, hnangv wuov zoux, naaiv zoux, dongh yie mbuox meih mbuo nyei jauv hnangv naaic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei zoux. Ih hnoi mbuo ni, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ni, mbuo yaac fih hnangv. Yietc zungv mbuo maaih nyei, mbuo yietc zungv yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, maiv gunv gong hlo gong faix, nyungc-nyungc gong, bun taux mbuo ih hnoi mbuo yaac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei bieqc daaih, mbuo buatc ei loz haaix dauh maaih nyungc ndortv, mbuo yaac maaih mbuo nyei gong zoux fih hnangv. Njaaux taux wuov jaax lungh ndiev mienh nyei sai, ninh nyei sai-gorx ih hnoi njaaux taux mbuo, bun mbuo yaac maaih mbuo nyei gong zoux. Hnangv naaic taux Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mbuo zungv maiv zuqc nyaiv ninh hnangv jangx nzung sou gorngv, Ziouv zungv nyiemc mbuo benx nyei naamh, mbuo duqv caux jienv ninh mingh. Hnangv naaiv mbuo yaac maaih mbuo nyei gong zoux fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux oc, mbuox zuov gaengh mienh longx-longx zuov jienv gaengh, ninh ziouc mingh mi'aqv oc. Mienh muoz-doic aac, za'gengh zuov gaengh fai? Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz zueiz jienv ndau zuov gaengh fai? Zuqc zuov jienv gaengh, koi gaengh fai? Se bun cing se maiv zeiz. Ninh dorh waac-beiv daaih gorngv taux oc, oix zuqc bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuov gaengh mienh haaix dauh? Mbuo sienx Tin-Hungh. Dauh dauh sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh mienh, ninh nyei sai-gorx mbuo oix zuqc longx-longx zuov jienv. Ninh ziouc mingh mi'aqv oc. Ninh jaa nyei waac naaiv ninh mbuox mbuo, oix zuqc dorh ninh nyei waac zoux mingh mbuox taux maiv sienx nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei. Jaa jienv waac, ninh mingh haaix? Ziouv Yesu jaa ziangx waac, ninh ziouc mingh mi'aqv, ninh nzuonx tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo borqv jienv bieqc taux da'nyeic nyungc eix leiz oc. Da'nyeic nyungc eix leiz gorngv taux oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Mbuo hoqc dauh wuov, se hnangv nor ging hnyouv zuov. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax oc. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Ging hnyouv zuov jienv se mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz wuov ndau, ging hnyouv mbenc ziangx zuov jienv. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo ging hnyouv zorqv mbuo nyei suangx taanx ziangx nzengc, mbenc ziangx daaih ging hnyouv koi ndau njongc dorn zuov jienv, ciepv jienv mangc jienv. Yesu hnangv norm hnoi daaih, mbuo hnangv norm hnoi caux ninh mingh fai? Bun cing zeiz ging hnyouv mbenc ziangx mbuo nyei maengc, dongh Yesu heuc mbuo hnangv haaix zoux, mbuo ei jienv ninh zoux. Mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Ninh maiv daaih nyei ziangh hoc, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei sin-sei biopv njiec ndau, ndau, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv caux jienv ninh mingh, duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaiv bun mbuo zuqc ging hnyouv mbenc ziangx zuov jienv oc. Se bun mbuo laanh laanh mienh, sienx taux Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux loz-hnoi ninh nyei sai-gorx ndaangc ninh faaux tin-dorngh, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx, liemh mbuo ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, 2000 hnyangx jiex daaih ninh nyei Ging-Sou waac nangh mv haih jaax. Hnangv naaiv ninh mbuox taux ninh sai-gorx mbuo ging hnyouv zuov jienv, oix zuqc zoux dongh Ziouv mbuox mbuo zoux nyei. Mbuo ih hnoi ni, mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo sienx taux Tin-Hungh nyei, mbuo yaac zuqc ging hnyouv, mbenc ziangx zuov jienv. Mv zeiz gorngv mbuo la'guaih gorngv, O, ih hnoi yie ndau wuov maaih leiz-baaix norm norm อาทิตย์ nyei, yie zoux nor yie maiv mingh aqv duqv nyei lorqc. Maiv zeiz oc, mienh muoz-doic aac. Yie oix bun mbuo mangc taux hnangv a'jang mbuo gorngv wuov, biaa dauh siex dorn-guai, biaa dauh siex dorn-hngongx wuov hnangv haaix nor. Hnangv naaic jaa-ndaangc ninh nzuonx nyei ziangh hoc, ninh mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc, Yesu ninh mbuox mbuo ging hnyouv zuov hnangv nor zuov. Hnangv naaic zuov jienv aqv, mbenc ziangx zuov jienv taux ninh daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc nyaiv ninh, mbuo maiv lamh deix dorngx, ninh maiv lamh deix dorngx nqemh mbuo, mbuo haih duqv caux jienv ninh mingh oc. Mbuo mangc taux biaa dauh siex dorn-guai, biaa dauh siex dorn-hngongx. Guai nyei mbenc ziangx youh zuov jienv hnangv nor mbenc ziangx youh. Ninh mbenc ziangx ninh nyei maengc, dongh mienh gorngv heuc mingh zoux leiz-baaix fai heuc maaih lamh dorngx mingh hoqc fai daux gaux caux jienv mienh camv mingh mbenc zipv nduov wuov Yesu nyei mienh muoz fai haaix norm dorngx fai maaih baengc fai mv maaih njien-youh fai lomh nzoih juangc jienv mingh daux gaux, yietc zungv mingh zoux nyei. Hnangv naaiv se bun cing maiv haih caax oc, weic zuqc ninh mbuo mbenc ziangx zuov jienv taux siang-laangh daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv caux siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnangv. Hngongx wuov deix ni, mbuo norm nyungc zeiv mbuo oc. O, maaih ziangh hoc nyei lorqc. Mbuo hnoi-hnoi norm-norm วันเสาร์ naaiv, mbuo norm วันอาทิตย์ naaiv mbuo mingh zoux leiz-baaix duqv nyei. Mbuo zoux norm mingh duqv nyei lorqc, i norm mingh yietc norm hnoi jiex yietc norm hnoi, yietc nzunc jiex yietc nzunc, yietc hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx. Yesu taux nyei ziangh hoc, yie mingh taux ngaengv gaengh mbuox Ziouv aac, Ziouv, yie sienx meih nyei, yie hiuv meih, yie hiuv duqv meih. Hnangv naaic, mbuo ndortv mingh nyei nduov tin-dorngh guoqv hnangv naaic. Mbuo liemh zeih mingh lorz youh daaih dimh jienv mingh zaih mi'aqv. Siang-laangh dorh jienv siang-hngongx bieqc mingh, mbuo maiv maaih ziangh hoc oc. Naaiv mbuo zuqc ging hnyouv yiem mbuo nyei maengc jiez gorn, dongh Ziouv mbuox mbuo zoux nyei mbuo gapv zoux. Mbuo borqv jienv mangc oc, bieqc taux naaiv nyei, mbuo ging hnyouv zuov jienv liuz, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv biauv-ziouv haaix norm ziangh hoc nzuonx. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Mv baac biauv-ziouv haaix norm ziangh hoc nzuonx, maiv norm, mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv oc. Ziangh haaix ninh oix taux, mbuo yaac maiv hiuv duqv. Mbuo buatc taux Noyaa lungh ndiev nyei zeiv. Noyaa lungh ndiev naaic, yiem mv douc aqv oc. Ging-Sou yie mbuox mbuo hnangv, yie maiv cuotv norm Ging-Sou aqv, weic zuqc yie oix ei jienv deix Ging-Sou gorngv jienv mingh taux nzengc hnangv. Meih mbuo oix mangc, meih mbuo mingh mangc duqv nyei yiem Matv^taai Sou 24 zaang 36 yiemc taux 44 yiemc, mbuo buatc nyei. Noyaa lungh ndiev naaic hnangv haaix nor, baamh mienh nyei dorn yaac hnangv wuov nor daaih. Mbuo buatc taux Noyaa nyei ziangh hoc nyei fai? Norm ziangh hoc maiv maaih mienh zunh doz lorqc, mv baac ninh cuotv daaih bun mbuo buatc. Ih zanc mbuo duqv buatc taux norm fangx zeiv aqv. Noyaa gorngv heuc mbuo caux jienv ninh gapv nzangv oc, yiem wuov jiex mbong-nqaai. O, meih ndau, meih butv ndin, mbiungc zungv maiv duih oc. Heuc yie mbuo hnangv nor mingh caux meih gapv nzangv yiem wuov jiex mbong-nqaai. Taux ziangh hoc ni, mouz norm hnoi mouz norm zanc taux ziangh hoc taux aqv, mingh ngaengv nzangv gaengh aqv oc, wuom mbiouh jienv faaux aqv, maiv lamh deix dorngx mbatc aqv. Wuov norm hnoi mbuo mv hiuv norm hnoi taux, haaix norm hnoi taux, jaa-ndaangc bun mbuo buatc cing. Naaiv se bun cing buatc Tin-Hungh gorngv nyei waac duqv dauh hiuv, haaix dauh yaac mv hiuv. Fin-mienh yiem tin-dorngh fin-mienh yaac maiv hiuv. Baamh mienh nyei dorn ganh zungv maiv hiuv haaix norm ziangh hoc bun mbuo buatc cing gorngv biauv-ziouv haaix norm ziangh hoc nzuonx maiv. Borqv jienv mingh oc, mbuo mangc oc. Yiem jienv naaiv nduov, oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Yiem naaiv 35, 36. Lungh maanz hmuangx fai ndaamv muonz fai jai-nqaai dauh fai lungh njang. Zeiz aqv, mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv bun mbuo buatc cing gorngv, ziangh hoc ninh maiv hiuv, ninh bun naaiv deix biei norm ziangh hoc bun mbuo buatc cing gorngv, maiv gunv haaix norm ziangh hoc yaac baac, bun mbuo mbenc ziangx zuov jienv, bun mbuo ging hnyouv mbenc ziangx zuov jienv. Taux ninh daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv lamh daaih dorngx caa, yaac maiv lamh daaih dorngx nqemh. Ninh daaih mbuo haih duqv caux jienv ninh mingh oc. Hnangv naaiv mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo jaa-ndaangc oix zuqc mbenc ziangx hnangv jaa gorngv nor, maiv dungx zuov ziangh hoc. Ninh bun ziangh hoc mbuo ndongc haaix nyei lauh, ndongc haaix nyei oix mbuo goiv hnyouv sienx, oix goiv hnyouv daaih mbenc ziangx zuov jienv ninh. Hnangv jaa gorngv nor, yiem Noyaa lungh ndiev wuov oc, mbuo ziex dauh mienh zungv maiv sienx, mbuo ginv lungh ndiev mienh. Taux ziangh hoc ninh daaih naaiv, mbuo duqv lungh muonz fai ndaamv muonz fai jai-nqaai dauh fai lungh njang, maiv maaih haaix dauh hiuv. Hnangv mbuo mbenc ziangx, taux ziangh hoc ninh daaih da'nyeic nzunc, mbuo yaac duqv zipv, mbuo duqv caux jienv ninh. Bun mbuo haih buatc taux haaix norm ziangh hoc daaih mbuo maiv hiuv orqc. Ninh borqv jienv gorngv, nziex ninh liemh zeih nzuonx daaih yaac buatc meih mbuo m'njormh nzengc mi'aqv. Ninh haaix dauh? Ninh Yesu. Ninh gamh nziex haic. Dongh ninh mbuox nyei waac mbuox haaix dauh? Mbuox ninh sai-gorx, mbuox mbuo fih hnangv. Heuc mbuo mbenc ziangx ging hnyouv zuov jienv. Hnangv gorngv mbuo maiv ging hnyouv zuov jienv daaih, jaa yie gorngv nor, yietc hnoi mingh jiex wuov, yietc hnoi mingh jiex naaiv, mbuo guangc beiv taux mbuo m'njormh mi'aqv. Ninh nza'heix mbuo guangc huaang, maiv mingh zoux leiz-baaix, maiv mingh ei dongh ninh gorngv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo guangc huaang lorqc nor, ninh taux daaih lorqc nor, ninh nqemh mbuo mv zeiz, naaic mbuo m'njormh mi'aqv mv zeiz. Bun mbuo zuqc nyie daaih maah, mv dungx m'njormh maah. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv mv deix waac bun taux mbuo, waac-beiv bun taux mbuo oc. Nziex ninh liemh zeih nzuonx daaih yaac buatc meih mbuo m'njormh nzengc mi'aqv. Dauh dauh zuqc nyie daaih ei jienv Ziouv Yesu mbuox mbuo nyei, bun mbuo mv haih duqv m'njormh. Mv zeiz gorngv za'gengh mv zeiz mbuo mv duqv bueix njormh zueiz jienv ndau zuov jienv maiv zeiz. Oix zuqc ei jienv Ziouv mbuox nyei jauv, mbenc ziangx zuov jienv dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei nyungc-nyungc, dongh Ziouv heuc mbuo zoux nyei, mbuo gengh ei jienv ninh zoux. Hnangv naaiv aqv, mbuo mv maaih m'njormh. Taux ziangh hoc ninh daaih mbuo duqv ganh jiex. Hnangv naaic mbenc ziangx zuov jienv liuz, taux da'faam norm eix leiz oc, yie oix bun mbuo mangc taux da'faam norm eix leiz ninh gorngv taux haaix nyungc. Ninh gorngv setv mueiz jaa nyei waac oc. Haaix dauh setv mueiz jaa nyei waac mbuo mangc gaax. Naaiv joux waac yie mbuox meih mbuo. Naaiv joux waac, haaix joux waac? Naaiv joux waac jangx mbuo doqc daaih yiem gu'nguaaic wuov, ninh mbuox ndaangc ninh oix cuotv jauv mingh tin-dorngh wuov, ninh mbuox nzengc ninh nyei sai-gorx mbuo, yiem gorn mbuox taux dueiv nzengc mi'aqv. Ninh corc se aengx nza'heix ninh nyei sai-gorx mbuo maiv zipv, ninh aengx jaa setv mueiz wuov joux waac. Naaiv joux waac yie mbuox meih mbuo, mbuox meih mbuo, mbuox taux ninh sai-gorx, aengx mbuox taux zuangx sienx Yesu nyei mienh oc. Ninh oix jaa setv mueiz nyei waac, nqa'haav laai wuov joux waac. Naaiv nzunc mbuo buatc taux ninh jaa gorngv naaiv joux waac, yie mbuox meih mbuo, yie yaac mbuox zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Fih hnangv nyei oc. Weic zuqc Yesu ninh mbuox gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh aengx jaa nzunc nqa'haav laai nyei waac mbuox ninh nyei sai-gorx ndaangc ninh faaux tin-dorngh. Hnangv naaic, maiv daan jaa ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuox zuangx mienh, yiem mbuo zeiv naaiv zuangx mienh naaiv, yie yaac mbuox zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv zuov jienv oc. Zuov jienv oc. Zuov jienv fai? Zuov jienv oc. Naaiv joux waac bun da'nyeic nyei, zuov jienv yie za'gengh daaih nyei hnyouv aqv. Hnangv naaiv aqv, nqa'haav laai setv mueiz ninh zungv aengx jaa nzunc, jaa taux nyei saeng-gorx, aengx jaa taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ih hnoi ni, weic haaix diuc yie gorngv bun taux mbuo, weic zuqc mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv naaic ninh bun taux loz-hnoi nyei saeng-gorx mbuo mv baac aengx bun taux mbuo fih hnangv nyei. Meih mbuo zuangx mienh, zuangx mienh mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei yie mbuox taux mbuo, mv zeiz meih mbuo, liemh yie ganh mbuox taux, mbuo ging hnyouv zuov jienv fai, mbuo mbenc ziangx zuov jienv fai, mbuo maaih fai, mbuo jiez gorn maaih fai, mbuo zoux jienv fai, zeiz nyei oc. Bun taux yie gengh haiz zaih mbuo, mv baac ih hnoi mbuo maaih qiex tauv jienv, maaih maengc ziangh jienv nyei, mbuo jiez sin daaih zoux, weic zuqc mbuo maiv hiuv haaix norm ziangh hoc, haaix norm hnoi mbuo nyei Ziouv ninh daaih da'nyeic nzunc wuov nzunc nor, nzengc mbuo njormh mingh taux daaih wuov nzunc hnoi, zuov mbuo nyei daaih nzengc mi'aqv, mv maaih wuov norm hnoi. Jangx jienv mienh muoz-doic aac, bun taux mbuo, oix heuc mbuo jangx jienv gorngv ging hnyouv mbenc ziangx zuov jienv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc ninh daaih wuov norm hnoi, ninh yaac maiv nqemh mbuo, ninh yaac maiv nyaiv mbuo, mbuo yaac maiv nyaiv ninh. Hnangv nor mbuo yietc zungv duqv caux ninh juangc mingh yiem tin-dorngh oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou waac setv mueiz nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv yie oix dorh daaih gorngv taux bun mbuo, mbuo duqv hoqc jiez daaih nyei se yiem da'yietv nyungc eix leiz waac-beiv, mbuo duqv hoqc taux Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx. Gorngv taux gorngv waac-beiv Ziouv caux ninh nyei bou oc, a'jang mbuo duqv hoqc taux ninh hnangv haaix nor mbenc ziangx ninh oix cuotv jauv, ninh oix nzuonx tin-dorngh, ninh duqv longc waac-beiv mbuox taux ninh nyei sai-gorx mbuo. Mbuo buatc taux da'nyeic yiemc, da'nyeic nyungc eix leiz, oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, yaac bun mbuo, bun taux ninh sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh, ninh nyungc-nyungc waac ninh njaaux nzengc mbuo wuov deix, oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, mbenc ziangx taux wuov norm hnoi, haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc maiv hiuv oc. Zuov ninh daaih nyei ziangh hoc, yietc zungv haih duqv caux jienv ninh. Da'faam, mbuo yaac duqv hoqc jiez daaih setv mueiz jaa nyei waac. Yesu ninh setv mueiz yaac, ninh yaac jaa jienv waac bun taux ninh nyei sai-gorx mbuo. Maiv daan jaa bun ninh sai-gorx, aengx jaa bun mbuo yietc zungv zuangx mienh oc. Mbuo yaac duqv hoqc jiez daaih. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv, Yesu ndongc naaiv yie hnamv mbuo, ndaangc ninh oix mingh tin-dorngh, ninh zungv jaa nzengc waac bun mbuo, maiv haaix dauh haih duqv caa, maiv haaix dauh haih ndortv nduov dongh ninh daaih ziangh hoc. Ndongc naaiv nyei longx, maaih haaix dauh laengz bun mbuo? Maiv maaih haaix dauh laengz bun mbuo. Hnangv naaiv, mbuo jiez sin daaih zoux oc, hnangv mbuo mv gaengh jiez sin nyei ziangh hoc, mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei nduov maengc daaih zuov jienv taux wuov norm hnoi, mbuo yaac maiv haih nduov duqv caux mbuo lomh nzoih duqv caux nyei tin nduov mbuo nyei Ziouv Yesu juangc yiem tin-dorngh. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo ih hnoi Ging-Sou waac nzengc mbuo naaiv, naaiv mbuo jangx mingh daux gaux oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ceng yaac laengz zingh hngangx jiex Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih bun yie mbuo duqv doqc taux naaiv Maako Sou 13 zaang 34 yiemc taux 37 yiemc naaiv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv meih bun yie mbuo buatc taux meih ndaangc meih nzuonx tin-dorngh, meih oix mbenc ziangx nzengc, meih oix jaa waac bun taux meih nyei sai-gorx mbuo, yaac aengx bun taux ih hnoi yie mbuo yaac duqv zipv caux jienv fih hnangv nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie tov Ziouv meih dorh bun deix Ging-Sou waac njiec nzungh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih fu-sux meih, haih mbenc ziangx dongh meih oix yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun yie mbuo haih duqv zipv daaih ei jienv dongh meih mbuox yie mbuo zoux nyei, fu-sux meih taux wuov norm hnoi, dongh meih nzuonx nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac mv zuqc ndortv, yie mbuo mv zuqc caa, yie mbuo haih duqv caux jienv meih mingh wuov nor. Wuov dongh Ziouv mbenc daaih nyei tin-dorngh guoqv wuov oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, tov deix Ging-Sou waac njiec taux yie mbuo nyei jiu-baang dauh dauh liemh jienv yie fih hnangv nyei, nzaaux daaih nyei maengc, bun nyei maengc haih fingv jiez daaih, ging jienv hnyouv mbenc ziangx zuov jienv nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh haic norm ziangh hoc Yie nzengc mbuo naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.